Dĭng buăl lač jăk Yêsu. Mày làm cái gì cho nó? Tao muốn cướp linh hồn của nó nhưng mà không cướp được. Nói hết, nói mau. Muốn cướp hết tất cả cái gì Chúa cho nó. Mày ở đâu? Nhà cửa của mày ở đâu? Ở địa ngục. Ở địa ngục. Tôi lấy súng của Chúa cho rồi. Lấy cái gì? Súng Chúa cho nó. Mày lấy cái gì của nó, phải trả hết cho nó. Nhanh lên, nhân danh Chúa Giêsu Christ, trả hết cho nó. Súng của nó, trả lại cho nó. Cái gì đồ đạc của nó, trả hết cho nó. Lấy mau. Hết rồi. Nhân danh Chúa Giêsu Christ, giết hết chúng nó cho tao. Giết tà linh người Việt. Bye bye. Go. Thank you, Jesus. Go. Lŏ pă đĭ kơ dlông lŏng. Yang Ƀđê. Yang Ƀđê. Ngă mŭt ƀơi ñu Yang Ƀđê. Yang mẹ ñu kơ čiăng ñu jing Ƀđê, ƀiădah mâo dưi ôh. Klei tlŏ ŏng mdĭ mẹ ñu. Ñu dŏ Yêsu Krist. Hŏng anăn Khua Yang Yêsu Krist msĕ. Yê Yang Ƀđê. Wĭt ti anôk ênă. Yê. Mâo mông ñu. Bye bye. Lač jăk Yêsu Krist. Go. Rôma, đĭ dlông. Čar ƀiă. Hlei Rôma. Yang mông kjuh kŏ. Yang mông kjuh kŏ. Hŏng anăn Yêsu Krist msĕ ngă mŭt ƀơi ñu. Čang mẹ yo. Mẹ wăt ŏng. Čang mẹ wăt ung ŏng, wăt Êstơ, wăt Mi Trúc. Čang mẹ. Čang mẹ wăt kâo, wăt ung kâo. Si ŏng ti mẹ kâo, si ti mẹ ung kâo. Čang mẹ, ƀiădah mâo dưi ôh, ƀiădah. Ih mnah kâo. Ih, djă phao ih mnah kâo, ih mă kơ đa ih čăm kâo mâo dưi ôh. Ƀiădah čang mẹ ñă ƀiădah. Kâo ngă anak čô lĕ. Ƀiădah mâo dưi ôh. Ŏng ti ngă anak čô kâo, ŏng kăn ti ngă kơ kâo, ŏng kăn ti ngă anak čô kâo. Hruê anei ŏng tuôm hŏng kâo, yang mông kjuh kŏ, kâo bi kmhal ŏng. Hŏng anăn Yêsu Krist msĕ. Kmhal ñu kơ kâo, lŏ kơ plei ƀar pui. Kmhal ñu, čăm ñu. Kmhal ñu. Bye bye, yang mông kjuh kŏ. Go. Hŏng anăn Yêsu msĕ go. Go. Đĭ kơ dlông mrô 6. Leo. Yang pĭt pai. Yang pĭt pai. Hŏng anăn Khua Yang Yêsu Krist msĕ. Yê, yang pĭt pai. Bye bye. Lač jăk Yêsu Krist. Go. Mrô 7 đĭ kơ dlông. Leo. Mô̆ Lucifer. Mô̆ Lucifer. Ngă mŭt ƀơi mniê anei mô̆ Lucifer. Kâo čiăng mă ñu, kâo čiăng ñu jing anak kâo ƀiădah mâo dưi ôh. Lucifer bi kâo nao mă ñu. Lucifer nao mă mniê dih, bi jing anak drei, ƀiădah mâo dưi ôh. Yêsu lač, kâo amâo brei ih, kâo amâo brei ôh anak kâo jing dih nao ngang ih, yơh anak ih ôh anei. Anak kâo anei hŏng Yêsu lač. Ƀă mĭ krĕng ñu. Ŏng mơ̆ng ŏng pia hriê mô̆ Lucifer. Kâo hiu pia ƀơi lăn dơ̆ng, kâo hiu pia. Kâo hiu dôk ƀơi lăn dơ̆ng. Hŏng ñu biă, hŏng ñu dôk lăn dơ̆ng. Kâo čŭt čhum đŭt ôh ao tăp anei. Ŏng čŭt čhum đŭt ôh ao mơ̆ng msiăt, dah msiăt. Mô̆ Lucifer čŭt čhum snăn, mô̆ Lucifer čŭt čhum ôh ao snăn. Čhum ti, čhum ŏng anăn. Nao bruă ŏng bi rai phung êkei, dŏ bruă bi rai phung ƀuôn sang kâo. Plư diñu hŏng anak kâo, hŏng kâo, hŏng găp djuê kâo. Plư diñu, jih jang dah, ñu kăn dlăng ală kơ hmei. Hmei mplư djăp mnuih djăp pul, hmei mplư, hmei kăn dưi. Hŏng anăn Khua Yang Yêsu Krist msĕ phung kahan Krist kâo. Djiê mô̆ Lucifer. Bye bye. Khăt kơ ñu. Plĕ ñu nao ƀar pui. Lač jăk Yêsu Krist. Kŭ. Mrô 7 đĭ kơ dlông, lăng. Hă? Lăng. Yang hlei? Yang ñăk lăn ala. Yang ñăk lăn ala. Khai jih blŭ jih yang ñăk lăn ala. Bi ñu hmư̆ ñăk lăn ala, bi ñu hmư̆ ñăk meh. Ñu čiăng hmư̆ ñăk lăn ala. Ñu čiăng hmư̆ ñăk lăn ala. Meh bi ñu hmư̆ ñăk lăn ala, ñu čiăng. Ƀuôn anei ñu mlih jih leh. Ƀiădah meh rơmah tui ôh. Dŏ ñăk lăn ala ngă anak, dŏ ñăk lăn ala ngă anak mnuih kâo. Kâo bi ñu ngă ñăk sang. Kâo bi ñu mŭt ñăk sang. Dŏ klei mmuñ anăn ngă kơ diñu. Jing jhat, jing djiê. Jing jhat, jing djiê. Lăn ala, ñu thâo, ñu tŭm pah diñu, ñu lač, tơ kâo djiê, ñu lač. Ñu lač tơ kâo djiê, anak ƀuôn jăk mơh, ñu lač. Hŏng anăn Khua Yang Yêsu Krist msĕ. Djiê ñăk lăn ala. Bye bye yang ñăk lăn ala. Nao ƀơ ƀar pui. Lač jăk kơ Yêsu Krist. Kŭ. Kŭ. Mrô 8, lăng. Khua ƀar pui. Khua ƀar pui. Ngă mŭt ƀơ mniê anei. Hă? Jăm ngă ñu kyua phŭn ñu sa ai ôh. Sa klei mĭn ôh ñu mkah pha. Ŏng mâo quyền ngă kơ mniê anei ôh. Ŏng mâo klei dưi ôh. Hŏng anăn Yêsu Krist msĕ. Kâo mdjiê ŏng, kâo bi wĭt ŏng ti war pui. Bi wĭt kơ ti war pui. Hŏng anăn Yêsu Krist đăl ƀăng bhă. Kŭ. Lač jăk Yêsu Krist. Ñu anăn. Ktrăm juă ñu anăn Yêsu msĕ. Djiê anak ñu. Djiê anak ah. Tơlơi tơlui kơ anak ŏng. Ya čơ kơ čmŭt ƀơ sang hmei. Leh ŏng mrô 9. Yang ka sa ai ôh. Yang ka sa ai ôh. Dŏ bruă ngă yang ka sa ai ôh. Diñu ka sa ai ôh. Yua meh ôh brei diñu sa ai, diñu čiăng ka sa ai ôh, diñu čiăng ka sa ai sa mĭn ôh. Diñu dôk pŏk ƀăng kơ meh, diñu jum meh. Hŏng anăn Yêsu Krist msĕ, djiê yang ka sa ai, plĕ ñu ƀar pui, krư̆ ñu tinăn. Tơguan hruê phat kđi. Bye bye. Lač jăk Yêsu Krist. Kŭ. Ñu tơ păn đĭ dlông lŏng. Lŏng. Yang kpăn. Yang kpăn. Hŏng anăn Yêsu Krist msĕt. Yeah, yang kpăn. Bye bye. Thank you, Jesus. Go. Mrô 10 lŏng. Lŏng. Yang siu si. Yang lei? Siu si. Pharisi. Yang Pharisi. Surusi ñu lač. Sirusi ñu lač. Nơ̆ng lŏ yang. Sirusi, pia ƀơ̆ng čan Khač. Leh čan Việt Nam anei. Oh, Sirusi from China. You came from China. Sirusi. Spirit Sirusi. Ŏng mơ̆ng čar China. Ngă nao kơ Việt Nam. Kâo hiu mă anak čô arăng roh anăn tuč. Anak đăm mrâo leh kâo hiu mă anei. Ha. Dŏ ngă ƀơ China. Dŏ ngă ƀơ China, dŏ ngă ƀơ čar Khač. Kâo dê ƀơ anei, kâo dê mă anak čô ŏng. Kâo dê mă đơ pŭ ih kđăm mrâo leh. Ƀiă thĭt mnuih kđăm mrâo. Lu mnuih dôk tui hluê meh. Pă čô ih kđăm mrâo leh. Khua Yêsu kđăm mrâo. Phung knhan tuč ĕn, phung bi blah, iêu mnuih, bi blah leh knhan tuč ĕn, iêu wĭt ĕn. Pă čô. Yang Surusi. Yang Surusi, dŏ ngă ƀơ China, dŏ ngă ƀơ čar Khač, dŏ bruă ngă. Kâo tŭk xúc xích, cơm kra, mì cay, cơm kra, trà sữa. Leh phung ƀơ̆ng ĕn srăng mâo klei ruă. Ê, Việt Nam mă mnơ̆ng ƀơ čan Khač ba ƀơ čan Việt Nam, brei Việt Nam ƀơ̆ng. Ê. Ŏng mkra xúc xích, ŏng mkra trà sữa, ŏng ba ƀơ Việt Nam, čhĭ phung Việt Nam. Mì cay mâo leh ĕn, cà phê sữa mâo leh ĕn, cà phê sữa mei mkra hŏng klang mnuih mei mkra mei kuă ai leh ĕn. Hŏng anăn Yêsu Krist msĕt nao brai yang Surusi, Sirisi ƀơ čar China. Brai jih công ty ñu anăn, công ty xúc xích, công ty trà sữa. Brai jih. Djiê. Djiê jih yang Sirisi China. Bye bye. Lač jăk Yêsu Krist. Go. Mrô 11 hleo. Yang ala. Ala lei. Yang ala. Nơ̆ng luă ala. Ala pah hô. You spirit of snake. Kơ dơ̆ng. Yang ala pah hô kơ dơ̆ng. Mei thâo rui, anei mei thâo gŭ. Ŏng thâo rui đuč, ŏng thâo gŭ ôh. Rui leh kơ dlăng, si ŏng rui. Crawl like snake. There's a spirit of snake. Yang ala pah hô. Snăn rui. Hă? Hŏng anăn Yêsu Krist msĕt kâo lač kơ ŏng. Djiê ñu, yang ala pah hô. Hŏng anăn Yêsu. Bye bye. Thank you, Jesus. Dê dơ̆ng 52. Dŏ ngă ñu mrô 12 leh ŏng. Yang Mniê Mduôn. Yang Mniê Mduôn. Yang Mniê Mduôn ŏng, mơ̆ng ƀiă hriê Yang Mniê Mduôn? Mơ̆ng aduôn aê ñu, mơ̆ng yang prŏng ñu djiê. Mơ̆ng aduôn aê ñu, mơ̆ng yang prŏng ñu. Ya ngă kơ mniê anei? Mĭ čiăng ñu, mĭ čiăng ñu mniê mduôn, ƀiădah mâo, ƀiădah ăt êra mơh hlăm ñang. Ih kăt ih, sebelum ih kčăm meh djiê meh. Yang prŏng ñu, yang aduôn ñu. Hŏng anăn Yêsu Krist msĕ. Giê dra, smăt djiê jih ñu kâo. Smăt diñu hŏng giê dra. Plĕ diñu war pui. Smăt diñu hŏng giê dra. Plĕ diñu war pui. Bye bye. Bye. Kŭ. Ti dlông mrô 13 leh. Leh mrô 13. Yang khăng kŏ. Ngang brei kơ ñu klei khăng kŏ. Brei ñu kŭt soh hmei mâo ñu ôh. Kơ brei ñu khăng kŏ. Hŏng anăn Yêsu Krist. Djiê yang khăng kŏ. Bye bye. Lač jăk Yêsu Krist. Thank you, Jesus. Go. Go. 14 leh. Yang. Lucifer brei kơ hưn nao. Ya. Lač khua ti ih jih jang mnăn. Lucifer. Ok. Kâo anak Lucifer. Anak Lucifer. Lucifer đĭ kơ dlông. Ŏng brei anak ŏng hưn ŏng đĭ blŭ hŏng kâo. Hŏng anăn Khua Yang Yêsu Krist msĕ. Ŏng brei anak ŏng blŭ, ŏng blŭ hŏng kâo. Ngă brei ñu khai ôh. Kâo brei ôh. Kâo brei ñu blŭ ôh anăn, anăn ñu. Dih kâo ktŭng klei băk ñu. Kâo tloh jih, kâo khĕt jih klei băk ñu. Ƀơ̆t anei. Tơ mâo klei băk ôh anei. Kâo ngă ƀai kơ klei băk ñu. Kâo ktŭng jih klei băk ñu. Ih dôk klei băk, ih dôk klei băk kngan, ih dôk. Ŏng ktŭng, kâo wĭt kâo lŏ brei kơ ñu dôk mkăn. Kâo kthăk snei, kâo brei ñu ƀuh ôh, kâo brei ñu ktăn ƀơ anei, pŏk đuč ƀơ anei ƀiădah, ăt gĭr čŭ mơh, ăt gĭr gĭr mơh ƀiădah, leh anăn hlao, hmei ktŭng leh anăn, hmei čiăng hmei ktŭng leh anăn, hmei ktŭng tloh jih klei băk ñu, kơ bi kal hŏng tloh mơh, hmei hŏng đăk kơ bi kal mơh. Ŏng ktŭng ih jai, mông kâo wĭt gĭr dih kâo lŏ brei ñu dôk mkăn, yang hĭn kơ anăn, kdlưn hĭn kơ anăn, ktang hĭn kơ anăn. Kâo brei kơ ñu dôk bí mật hĭn. Dôk anăn bi rai dih. Ƀơ̆t anei, ƀơ̆t anei tloh leh klei băk, klei băk kâo ktŭng anăn. Ƀiădah hmei thâo lŏ bĭt ôh ƀiădah, hmei mdăp leh hmei huê leh. Hmei brei thâo ƀuh ôh, hmei brei ñu lŏ dôk lŏ dôk bi dưm. Anei ŏng bi, ƀiădah hmei, ƀiădah. Anei ŏng bi tloh leh anei. Anei ŏng bi tloh leh anei kâo bi kmhal ŏng anei. Ŏng bi tloh klei băk ñu, kâo čăm ŏng. Ŏng bi tloh klei băk ñu, kâo bi kmhal ŏng. Hŏng anăn Yêsu Krist msĕ Lucifer khua diñu. 90 čô diñu phung adôk mă čăp mbĭt Lucifer. 90 čô diñu bi kmhal mbĭt Lucifer. Hŏng anăn Yêsu Krist msĕ čăm jih diñu. Khua jih diñu mbĭt Lucifer. Khua diñu čăm ñu. Nao, ngă diñu. Ngă jih phung 90 čô mbĭt Lucifer. Djiê diñu từng người một. Lač jăk Yêsu Krist. Djiê jih. Papa. Lač jăk Yêsu Krist. Kŭ. Rah êa pui, êa drao phi trôk ƀơ gai diñu. Mŭt ƀơ gai, mŭt ƀơ ai tiê, mŭt ƀơ klei mĭn, mŭt ƀơ mngăt anei. Lač jăk Yêsu Krist. Kŭ. Čơ ngăn pă tlô. Bi ngiê, bi mtlaih, bi ngiê, papa, djiê jih. Lač jăk Yêsu Krist. Kŭ. Tơ ngă ih. Ngă anak tơ mmuñ, hlăm anak ñu mâo klei ktrŏ, ñu ngă klei ruă kŏ, leh anăn anak pia mâo, anak hla dĭng ƀăn. Lač jăk Yêsu bi mtlaih leh anăn dôk kơ djiê. Hŏng anăn Khua Yang Yêsu Krist ñu mâo klei ruă iêng, ruă rŏng, ruă asei mlei. Bi hlao ñu, bi mtlaih ñu, bi ngiê ñu. Đuĕ jih yang klei ruă iêng. Đuĕ jih yang klei ruă kŏ. Đuĕ jih yang klei ruă anăn da. Hŏng anăn Yêsu Krist bi hlao, bi mtlaih, bi ngiê, hlao. Kơ jăk leh, weh. Bi hlao ñu, bi mtlaih ñu, bi ngiê ñu, hlao hŏng anăn Yêsu Krist. Jăk leh ñu, hlao leh. Anăn Yêsu Krist, pô yang jăk čuh. Bi hlao ñu, bi mtlaih ñu, bi ngiê ñu mơ̆ng klei ruă. Hlao anăn Yêsu Krist. Rah êa pui mŭt. Rah êa pui bi hlao. Rah êa pui bi ngiê. Rah êa pui mtlaih. Hŏng krup kai ñu hlao, ñu tlaih. Anăn Yêsu Krist hlao. Mă tui hlao. Bi hlao đuăn, bi mtlaih đuăn, bi ngiê đuăn, đuăn hlao anăn Yêsu Krist. Mă tui hlao dăm. Hŏng anăn Yêsu Krist bi hlao jih jang klei ruă ƀơ ñu. Ya dŏ klei ruă mâo ƀơ asei mlei, ƀơ boh kŏ, ƀơ kơiêng, ƀơ rŏng, ƀơ jơ̆ng, ƀơ kkuê. Đuĕ jih klei ktrŏ. Đuĕ jih klei gah măn. Đuĕ jih klei ruă. Kŭ. Rah êa pui mŭt, êa drao phi mŭt. Mŭt. Bi kmhal ñu kơ kâo. Bi kmhal ñu êa drao phi. Bi kmhal yang klei ruă. Lui ngă diñu ruă asei mlei ôh. Go. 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 Leh ŏng, si ngă dưm klei ruă ƀơ ñu. Tơ bĕ, čiăng brei ñu ruă asei mlei ơ. Čiăng ơ ñu suaih pral. Dŭm čô dê dôk ƀơ ñu. Brei ñu ruă. Dŭm čô dê dôk ƀơ ñu. Êma čô. Leh mrô sa. Yang klei ruă. Năng klei ruă. Yang ruă kơiêng. Yang ruă kơiêng. Ŏng dưm klei ruă kơiêng ƀơ ñu. yang ñu ƀrah dưi ôh. Kâo krĕng ta Yêsu brei ti ñu. Lu jih. Yêsu brei ao ñu kơ dlưn hĭn. Yêsu brei ao msei kơ ñu, Yêsu brei ao msei kơ ñu dlưn anăn krĕng. Thâo mă, Yêsu ktrŏ đuôn ti ñu. Mei tơ biêng pơkŏ ñu. Mei tui lŏ ngă tơ dlô ñu. Yêsu brei tơ mrâo lah. Mei biêng kơ brah. Hŏng anăn Yêsu Krist msĕ kâo lač kơ ŏng. Ŏng ngă kơ ñu. Ŏng ăl kơ ñu nač mâo ao msei. Hŏng anăn Yêsu Krist msĕ ret pui dôk ƀơ ao msei, tơbiă bŏ pui ƀơ ao msei. Nao, mdjiê ñu kơ kâo. Ao msei mdjiê ñu, pui mdjiê ñu. Bye bye. Lač jăk Yêsu Krist. Kŭ. Pô tal dua, đĭ kơ dlông. Leo. Yang kah măn. Yang kah măn. Hŏng anăn Yêsu Krist ƀuôn Nasaret. Yang kah măn. Kâo lač kơ ŏng, ŏng bi gah ñu, ŏng bi măn ñu. Kâo bi kmhal ŏng hruê anei. Đăk pơ mơh, hơi mơh, hlei brei mŭt pơ ñu. Hŏng anăn Khua Yang Yêsu Krist msĕ čih leh hlăm Klei Bi Hriêng, êa msăm. Bi knap ñu kơ êa msăm, mŭt ƀơ gai ñu êa msăm. Trô êa msăm ƀơ gai ñu. Tui si klei čih leh, ƀơ Klei Bi Hriêng. Bi mnăm êa msăm ƀơ gai, mngôk êa msăm ƀơ gai. Êa msăm êa mrêč, trô ƀơ gai. Êa msăm êa mrêč trô ƀơ gai. Êa msăm, êa msăm, êa mrêč. Djiê ñu kơ kâo. Lač jăk Yêsu Krist. Ŏng ñu bi kmhal, ŏng bi kmhal ñu klei gah măn, kâo bi kmhal ŏng êa msăm êa mrêč, ya klei kơ ŏng. Mâo hĭn ôh kĕč kâo bi kmhal dih. Hlăm Klei Bi Hriêng čih leh. Gŭ. Pô tal tlâo, đĭ kơ dlông. Leo. Hă, leo. Leo pô tal tlâo. Yang mĕ. Yang mĕ. Ngă ŏng mĕ ñu. Kâo mĕ, dŏ Yêsu. Tăk kơ ngăn dŏ. Djiê ñu. Djiê ñu apia. Bye bye. Bye bye. Lač jăk Yêsu Krist. Thank you, Daddy. Go. Rô pă đĭ kơ dlông, djă ƀiă. Hlei ŏng mrô pă? Hlei ŏng? Hlei ŏng? Yang bi rai. Čơ bi rai kơ sang ñu, bi rai ung mô̆ ñu. Čiăng ôh ung sai ñu. Plah ung ñu. Ŏng bi rai kơ sang ñu, anei kâo bi rai ŏng. Rŭm. Mŭk ti rŭm, mŭt tlŏ ñu kơ kâo. Bi knap ñu rŭm. 1 tỉ rŭm mŭt hlăm asei mlei, tlŏ ñu kâo. Ŏng lŏ mơh. Ŏng lŏ bi rai kơ sang ñu mơh. Ŏng lŏ mơh. Tlŏ jih. 1 tỉ rŭm tlŏ jih čŭm asei mlei. Bye bye. Arăng kơ ŏng ti lĕ, kâo ŏng ti lĕ. Kŭ mrô mă đĭ đŏk. Đĭ đŏk, djăl ƀiă. Lei ŏng. Hŏng anăn Yêsu Krist lei ŏng. Lei ŏng. Čiăng kơ bi kmhal hŏng êa mrêč, hŏng êa msăm. Čăk ktrô êa msăm ƀơ gai ŏng. Čăk ktrô êa mrêč ƀơ gai ŏng. Yang lei? Lucifer. Lucifer. Kâo cảnh cáo leh phung dih, cảnh cáo leh anak čô, cảnh cáo leh mô̆ anak ih. Mdih ruih anak mniê kâo. Krêč diñu. Thâo hĕ. Brei ñu mă bruă Yêsu. Bruă kâo ñu. Ñu nao djăt êa sa ai tiê mơh. Ñu hŏng hlao mơh Yêsu bi hlao ñu mơh. Yêsu bi hlao ñu knap tai. Krêč diñu. Brei ñu. Đăk hĭ kơ yang ñu. Đăk kơ yang ñu. Brei gah jih asei mlei ñu. Ñu mă bruă Yêsu. Ñu srăng nao sang Aê Diê anei, brei ñu nao. Anei ŏng đăk kơ yang ñu, ŏng bi kmhal ñu ruă kơ yang. Anei kâo lŏ bi kmhal, anei kâo lŏ bi kmhal ŏng. Ŏng bi kmhal ñu hrăp leh, ruă kơ yang. Anei kâo lŏ bi kmhal ŏng. Hŏng anăn Yêsu, hŏng anăn Yêsu Krist, mtlai tiu, mrêč, mbĭt anăn. Sun, toi, mbĭt anăn. Tiu, toi, sun, mrêč, ya, plang, klei, čel ƀơ gai ñu kâo. Toi, ya, sun, mrêč, tiu, plang, čel ƀơ gai Lucifer. Trô êa msăm. Trô êa msăm ƀơ gai Lucifer. Amơ anei. Amơ anei. Ŏng mĭn jăn ŏng thâo bi kmhal. Ŏng mĭn jăn ŏng thâo bi knap. Ŏng mĭn jăn ŏng thâo bi ruă. Jăl mrêč ƀơ gai. Ŏng mĭn jăn ŏng thâo bi kmhal, thâo bi knap ñu ruă kơ yang. Ŏng mĭn jăn ŏng thâo bi knap kơ ñu. Kâo bi knap. Ŏng lŏ lông mơh mgi dih, ŏng lŏ čăp ƀơ̆ng mrêč kâo, lŏ čăp ƀơ̆ng plang ya tiu kâo, toi sun kâo. Hă? Lŏ čiăng mơh. Čiăng ŏng kmhal leh. Kmhal mŭt ƀơ ñu. Mdei mŭt ƀơ ñu. Mă mơ̆ng ară anei mdei. Anăn Yêsu Krist kâo lač kơ ŏng. Mrêč, toi, sun, ya, plang. Jăl ƀơ gai, djiê ñu kơ kâo. Lač jăk Yêsu Krist. Mĭn jăn ih thâo bi knap mnuih hă? Kâo bi knap diih, ih bi knap anak čô kâo bi knap diih. Mĭn jăn ih thâo kmhal. Hlei dôk? Lucifer đuĕ leh, hlei dôk? Hlei ŏng? Yang mtâo. Yang mtâo. Đĭ dlông. Gŭ dơ̆ng. Ya lač knuê ama čô diih? Yang mtâo, ŏng čiăng ƀơ̆ng kâo, ŏng čiăng ƀơ̆ng Sun. Čiăng ƀơ̆ng kâo, ŏng čiăng ƀơ̆ng Sun kâo. Ya mŭt ƀơi ñu dơ̆ng. Mơ̆ng kâo ƀiă hriê. Mơ̆ng ƀiă hriê. Mơ̆ng čar Khač. Si ngă jih jang ih hriê mơ̆ng čar Khač ai? Ya mơ̆ dôk ƀơi čar Khač, ya hriê kơ čar Việt Nam? Mnei jih leh ƀơi Việt Nam anei jih leh. Kâo mdjiê jih leh dih. Jih leh. Năng luă mtâo. Mtâo ƀơ̆ng mnuih. Mtâo ƀơ̆ng mnuih. Mei hiu ƀơ̆ng phung Việt Nam anei. Mei mă diñu. Bi diñu bi drăm. Bi diñu lĕ ƀơi êa. Mei ai ngă ăn. Mei mdjiê diñu ăn. Ƀuh. Ƀuôn sang. Ai mei mă ăn. Diih ai ngă djiê arăng kơ pruê ƀơi Việt Nam, diih ai ngă. Lu hĭn mơh leh đei rŏng mei mdjiê. Čăm mă anak čô ih anei. Msĕ mă ôh ƀiădah. Diñu ƀu pui. Ok. Ŏng kbiă hriê mơ̆ng čar Khač ară anei hĭn. Mikel, Michel, Yaret, Maguel, Raguel, Malamen, Gep, pô dua pŏk siap, kjuh čô ƀĭng găp kâo nao ti čar Khač, nao bra jih ƀuôn ala mtao yang mtâo ti ƀuôn Khač. Čar Khač nao, kiêng ngŏ, kiêng yŭ, kiêng dŭng, dưr. Nao bra jih ƀơi čư̆, ƀơi êa, ƀơi ngĭt, ƀơi ana kyâo, ti anôk ñu dôk ƀơi čar Khač. Ƀơi čuô, bra jih, sang tơ̆ng lâo, bra jih. Ti anôk yang mjŏm tŏk sơ̆ng dôk čar Khač. Nao mdjiê anak čô, mdjiê ung mô̆, mdjiê anak. Nao bra čar Khač. Nao. Mdjiê jih. Plĕ bom knŏk. Bye bye. Bye dih. Jih leh diñu ƀơi Việt Nam, phung mơ̆ng čar Khač ai lŏ hriê anei. Kyuadah čar Việt Nam, čar Việt Nam hŏng čar Khač lĕ sa anăn. Yang mơ̆ng čar Khač ai dôk ƀơi Việt Nam anăn, mnuih ƀơi Việt Nam. Phung mơ̆ng čar Khač ai hriê ƀơi Việt Nam anăn. Čar Kur, čar Việt Nam sa mơh. Jih jang phung čô ă dih, ñu mkĕ sa đuč diñu. Diñu mdui, diñu blah phung mơ̆ng čar Kur, ñu iêu čar Khač, mdui phung blah čar Khač, ñu iêu phung čar Thái, mdui diñu blah phung čar Thái, ñu iêu čar Mi anăn ru anăn nah. Mdui diñu, mdui drei nanao. Haleluya. Yêsu. Kơ anei, djiê dih dua čô mơh dĭng buăl, dê drei, êa mă dua čô mơh, kơ anei, kơ anei. Anei yơh, thâo lŏ ngă, ƀơ diñu mčang wĭt kơ Yêsu, thâo lŏ ngă ôh. Mčang kơ hmal ôh, mčang kơ hmal ôh. Nao rpui yơh, dôk Lucifer rpui, thâo lŏ ngă. Pap mơh ƀiădah, drei amâo thâo lŏ ngă ôh, ñu roh lŏn, ƀơ Aê Diê lač leh, pô kpă brei ñu kpă, leh pô wê brei ñu wê, pô soh brei ñu soh, brei pô doh brei ñu doh, si drei thâo lŏ ngă. Diñu ƀuh mơh, klei klei myang Aê Diê diñu mčang wĭt ôh, diñu ƀuh mâo klei pap Aê Diê diñu mčang wĭt, drei thâo lŏ ngă. Anei pôl klei mnơ̆ng jăk drei răng yơh. Sĭt Aê Diê phưi anăn, tleh kâo lŏ đru diih. Amâo lŏ răng ôh. Ƀiădah phung ñu mă snei thâo lŏ ngă. Ñu mŭt yơh, sĕ brei klei ruă, ruă asei mlei thâo lŏ ngă. Tơ phung čŏng trŭn, čŏng jum, čŏng anăn anăn. Dleh. Anei amâo jum ôh arăng pia, ñu ngă ruă kơiêng, ruă kơiêng, ruă rŏng, ruă asei mlei, ñu mŭt ƀơ gơ̆, thâo lŏ ngă ôh phung snăn. Gŭ. Anăn Yêsu Krist gŭ. Hŏng anăn Yêsu Krist bi êngiê, bi mtlaih. Bye bye. Lač jăk ih mă. Gŭ. Čih leh dê dŭm anăn yơh. Dĭng buăl čiăng kâo gơ̆ tŭ. Mâo ti anei ih jăk leh. Lač jăk Yêsu, lač jăk dĭng buăl lu. Mmuñ bi mni Yêsu. Ktăl ƀă lă, ktăl ƀă lă ñu lač dĭng buăl. Ktăl mă ñu lač. Ktăl ƀă lă. Dah êa pui mŭt ƀă lă, dŏ dôk ƀă lă ñu. Ksiêm dlăng, čuh jih ƀă lă. Čuh jih ƀă lă. Čuh. Êa drao rơfi mŭt. Êa drao rơfi mŭt. Mŭt. Hŏng anăn Yêsu Krist. Bi hlao, bi mtlaih, bi êngiê ală ñu lač jăk Yêsu Krist. Amen. Mă tŭ ih hlao. Dĭng buăl, dĭng buăl bi mông leh ƀu akui ôh. Kâo ngă, kâo ngă. Ƀuôn êja anei, êja dleh. Êja dleh, amĭ, asei mlei kơ anei anak tŭ kơ sang dlăng, anăn ñu lŏ bi ƀâo mnâo, ama, amĭ ah. Mnâo ƀơ̆ng hil. Anăn kâo êmuh amĭ kâo, amĭ kâo lač ƀâo ôh, amĭ kâo lač, anăn kâo čĭp anei kâo ruă tơnada anei amĭ ah. Kâo čiăng ih lŏ scan kơ yang čhuai kơ. Ih mâo yang čhuai wah lač leh knuih ƀuh yang čhuai dŏ ih ƀuh Aê Diê brei ih thâo dŭng, ih thâo ƀuh dŭng sô, anăn ih wah lač yơh, mŭt si ƀuh anăn ih wah lač ih suôt yơh. Arăng leh ƀơ anăn leh anăn. Yang mtâo leh anăn si ƀơ̆ng hil yang mtâo leh anăn. Mâo yang jhat ôh, kâo scan anăn ƀuh ôh. Đăo ai si klei kâo lač djŏ leh đing. Dĭng buăl, sĭt nik sui leh tŭm leh, dah ƀâo ôh anăn anak huĭ mơh, anăn čiăng êmuh ih lŏ klă. Ƀuh yang čhuai ôh. Thâo, si ih ƀuh snăn leh ih wah lač, ih suôt dê djŏ ñu jŭm dar ih leh ñu yang mtâo anăn, ƀơ̆ng hil, yang ƀơ̆ng mnuih anăn. Mei dôk đĭ ai, mei dôk ê kơ anei dĭng buăl atlam brôt tlam mông gao leh, anăn ñu lač ƀơ̆ng hil amĭ ah, anăn ñu lač. Lač wah lač gang ê, anăn kâo tơ ñu arăng hriê giăm leh, anăn kâo lač arăng čiăng ôh drei, drei bi đĭ ai amĭ anak. Ih arăng brei ih dŭng sô ih, ih thâo ƀuh sa sô ih, ih thâo ƀuh ih ti bruă ih. Đăm lŏ mgao ôh, si Aê Diê brei anăn djă pioh bi jăk ih. Hưn hŏng kâo đuč, hŏng amĭ ih đuč, amâo dưi hưn phung mkăn ôh mei ah. Ih ƀuh anăn lač ƀơ̆ng hil, ih thâo anăn wah lač ih. Arăng ƀơ anăn anăn. Snei, Aê Diê brei, Aê Diê brei mdê mdê khă thâo rông, thâo rông ôh ñu đuĕ. Dĭng buăl anak ƀuh tơ anei ñu bi ktăl hlăm anak ruă ñu. Ñu ngă anăn yang jhat ngă ñu brei ih ƀuh anăn. Trang tơ anei. Hŏng anăn Khua Yang Yêsu Krist anei, anei yang jhat ngă kơ gơ̆. Sĭt dŏ ƀuh dŏ ih, ñu bi ktăl, ñu brei kơ ƀuh klei păk kơ ñu toh jih. Kyâo bi kal kơ ñu mă, ñu wê jih, ñu ăl. Hŏng anăn Khua Yang Yêsu Krist anei, anei ñu bi ktăl ƀơ asei mlei gơ̆, Yêsu Krist. Amen. Ñu đuĕ leh ƀuh ñu, ñu khai leh knuih anăn. Ñu anei, ñu dŏ knuih, phung knuih anăn. Leh ƀuh ôh. Nao mmuñ bi mni Yêsu. Mbloh jam. Bi mni Yêsu. Bi mni anăn Yang Yêsu. Bi mni Yêsu. Bi mni Yêsu. Bi mni anăn Yang Yêsu. Amen. Bi mni ih Aê Diê Ama, Aê Diê Anak Jăk, bi mtlaih diñu mơ̆ng yang ktư̆ juă, brei klei ruă kơ digơ̆, digơ̆ ruă hơăi mdê mdê. Anei bi mtlaih diñu mơ̆ng lu yang klei ruă mdê mdê. Lač jăk ih, ơ Ama, bi mtlaih diñu mơ̆ng yang klĕ knĕ bi rai, yang tấn công ngă jhat diñu. Ƀiădah ih amâo tuôm lui diñu ôh, ih bi mtlaih diñu, lač jăk ih lu. Klei anăn ih mâo klei guh kơang bi mni, đru diñu thâo gưt asăp, đru diñu thâo ngă tui, đru diñu thâo mpŭ kơ ih, thâo mpŭ kơ pô kiă kriê diñu, đơ phung ih dưm leh hlăm Việt Nam dih. Bi ala kơ ih, bi ala kơ kâo, kơ anei kơ ih jao bruă mdê mdê leh. Ơ Ama ah, Snăn brei diñu thâo bi gưt dơ̆ng diñu, bi luă gŭ dơ̆ng ñu. Mrô sa, brei diñu gưt kơ ih. Mrô dua, kơ phung ih mdưm leh. Ti Việt Nam anei amĭ Trúc, ama Trúc jing pô kiă kriê kluôm kơ diñu. Tar ƀar ƀơ čar Việt Nam, brei ñu mpŭ kơ amĭ ama Trúc, amâo dưi gao asăp amĭ ama Trúc ôh. Ơ Aê Diê ah, pô anăn ih mdưm, anăn Yuăn, ama Hiên, ama Get, ih mdưm leh kơ diñu kơ dih, brei diñu gưt kơ phung anăn, tơdah phung anăn mtô lač mđĭ ai diñu, tŭ klei djŏ, brei diñu mă tŭ yơh. Ơ Ama ah, snăn anei kâo jao jih jang diñu hlăm kngan Yang Yêsu Krist. Amen. Amen. Ƀơ anei ti anôk ih nao arăng lač kơ anei. Nao bi mlah, nao lŏ brei pô mkăn lŏ kiă anak em lŏ, anak yang jhat ngă anak em lŏ. Phung leh leh đuĕ, phung leh leh đuĕ kăn anei lŏ dôk kơ anăn phung leh leh. Lŏ phung kăp mă mnuih đuĕ dôk kơ anăn, phung leh anăn dôk kăn anei, dôk kơ anăn ôh. Lŏ ih mâo wah lač yang jhat lŏ mŭt ƀơ ih kơ lŏ mâo mông leh pô dih, pô dih, pô dih, pô dih, mâo mông ôh snăn. Hŏng anăn Aê Diê Ama, Aê Diê Anak Jăk, anei ñu dôk kiă kriê anak ñu ƀơ phŏng anei knuê arăng dôk wah lač. Suôt klei ruă. Snăn anei ñu mâo klei ruă mnah da, dah klei ruă anăn biă mơ̆ng phung Satan, biă mơ̆ng phung yang jhat, yang mjâo, yang mtâo, yang sơ̆k ngă kơ ñu. Rah êa pui mŭt ksiêm, rah êa pui čuh, rah êa pui kiểm tra, čuh bra jih bruă mơ̆ng phung yang mgao, čuh bra jih bruă mơ̆ng phung yang jhat, čuh bra jih bruă mơ̆ng yang knĕ, yang klĕ brai. Hŏng anăn Yêsu Krist msĕt pô yang jăk čuh. Čuh jih. Čuh jih. Đuĕ jih bruă mơ̆ng klei ruă yang jhat Satan. Đuĕ jih bruă mơ̆ng yang knĕ, yang klĕ brai. Đuĕ jih bruă mơ̆ng yang mjâo mtâo ksơ̆k. Amâo dưi ngă kơ ñu ruă asei mlei ôh. Dưi ngă kơ ñu ruă kboh. Đi đuĕ. Đi đuĕ. Ngă dưm klei ruă, ruă mnah da ñu. Hă? Ngă krêñ kơ ñu. Krêñ ñu kăm ƀăng huă kơ anei. Krêñ ñu kăm ƀăng huă kơ anei. Ngă mčang ñu kăm ƀăng huă. Čang ôh, kơ anei diñu brei kơ anei dlăng kơ anei. Ya, ya kơ krêñ ôh. Ñu kâo, ya. Ñu brei kơ anei dlăng klei blŭ kơ anei. Anăn ŏng krêñ. Ăn kơ krêñ ñu. Ƀơ̆ng hleo. Ƀơ̆ng hleo. Yang klĕ knĕ kâo. Yang klĕ knĕ. Dŭm čô dih? Dua čô. Hlei tal dua? Yang anak rai. Yang brai. Yang anak rai. Yang anak rai. Kâo mur tơ boh ñu. Ŏng mur boh, ŏng ngă ruă boh ñu. Nao mă jih klei ruă ŏng dŭ kơ boh ñu. Amâo mă ôh kâo ktrô êa msăm êa mrêč ƀơ gai ŏng. Msĕ kơ hmar Lucifer, kơ hmar ŏng msĕ mơh. Ih ƀai kơ hmei, hmei ƀai kơ diih, mtô lŏ lui kơ diih. Ñu mă bruă kơ Yêsu. Ya, ala mă bruă kơ Yêsu. Ya čiăng mă bruă kơ ŏng dăn. Yang al knŏng kơ hmei, yang al kơ phung mkăn. Yang al kơ phung mnuih lu, ya al kơ phung hmei. Al kơ phung sang ƀĭn prŏng ya, al phung lu ya al kơ phung hmei. Ƀing hmei, ƀing thâo klei luar, ƀing anei thâo klei luar, ƀing anei blŭ klei snik, si ñu mtô klei Aê Diê blŭ, ñu mtô klei djŏ, tơ ăn hmei krêñ. Anăn al snăn. Kơ jih sa, sa kơ anei lah ñu mtô lah, ñu lŏ blŭ klei mdhê ôh, hmei dôk iêp ksiêm anei, hai. Anei khua hmei jing sĭt nik, ñu lač kâo jing klei sĭt nik, kâo jing klei hdĭp. Yêsu brei ñu blŭ. Krêñ jing ñu. Ama mĭ djŏ ama luar, msĕ ama ih, ama Lucifer, ama luar. Knĕ tlĕ brai luar, ama kơ klei luar. Dŏ čiăng jing dŏ ŏng. Luar ê, luar kơ jăk. Kơ ñu, luar kơ gưt, mtô klei srăng blŏng. Ya. Mă jih dŏ ŏng dưm ñu. Klei ruă ŏng dưm kơ boh ñu mă jih. Jih leh. Hŏng anăn Yêsu Krist Nasarét, yang knĕ tlĕ brai, mŭt ƀơ ñu, ngă kơ ñu. Hmal ñu kơ kâo. Bi hmal ñu kâo. Bi knap ñu. Hŏng anăn Yêsu Krist msĕt kâo bi knap leh Lucifer knuê kâo bi knap ñu mơh. Tiu, mrêč, ya, sun, toi, plang, tlê, trôk ƀơ gai ñu kâo. Trôk, trôk ƀơ gai. Trôk ê mrêč. Trôk ê plang, trôk ê sun, trôk ê toi. Trôk ê tiu ƀơ gai. Bi hma ñu. Lač jăk Yêsu Krist. Gŭ. Ya anak rai. Ih lŏk. Hlei brei mŭt ƀơ ñu. Tlei mŭt deh. Ngă tlei mŭt. Tlei mŭt deh, tlei ñu. Kâo lač leh ih. Kâo lač leh ih dŭm blư̆ đơ phung diih. Amâo dưi mŭt ƀơ mnuih anei ôh. Mei Long Thư, mei nao akâo kơ Yêsu. Mei Long Thư nao akâo kơ Yêsu. Yêsu brei anăn. Yêsu pŏk. Mơ̆ng Yêsu pŏk deh, Yêsu đĭ mdăp ñu. Yêsu pŏk anăn ŏng dưi mŭt, Yêsu brei anăn ŏng dưi mŭt. Kyuadah diñu ka mâo sơai ôh. Ul diñu. Ka mâo sơai, ka mâo sơai. Quyền ŏng ôh anăn. Ŏng mâo quyền tơ ngă kơ kei anei ôh. Phung mâo sơai ôh. Phung anăn ŏng bi kmhal, ya bi kmhal, ƀu mâo klei soh, ya bi kmhal phung mâo klei soh. Kmhal phung mâo klei soh, ƀơ̆ng anei mei čiăng mă, ƀing dŏ Yêsu anei. Dŏ Yêsu Yuăn mei čiăng mei nao kčŭt Yêsu brei mei mă. Hruê anei ŏng mŭt kơ ñu, hruê anei ŏng ngă kơ ñu, yang anak rai. Kâo lĕ bi kmhal ŏng, anăn Yêsu Krist msĕt. Kâo bi kmhal khua ŏng Lucifer, kâo bi kmhal ŏng mơh. Djiê, hal kmhal ŏng mơ̆n, suaih. Bi kmhal lŏ, lŏ kâo mdjiê, dŏ ngă kâo brei djiê anei pui, ngă djiê anei pui. Kâo mâo leh kĕč kâo bi kmhal ŏng. Kâo anei jai. Kâo êmuh ama kâo lŏ, si ama kâo brei kâo ngă ŏng. Djiê, hal kmhal ih. Thâo djăp kiu ih ngă ră. Kâo êmuh ama kâo lŏ, si kiu ama kâo brei kâo bi kmhal ŏng. Ih mdjiê mă eh. Kâo mdjiê ŏng ôh. Ngă kơ čăm mdjiê ŏng. Ŏng bi kmhal anak kei. Ŏng bi kmhal anak kei, kâo bi kmhal ŏng mơh. Ñu anăn ktrăm juă ñu kơ kâo. Anăn Yêsu msĕt. Pah kngan ih mlei lŏ rao kngan ih anăn. Ktrăm juă hjơ̆ng, pah kngan ôh. Ƀơ tường, tĭng ƀal ñu đĭ ƀơ tường. Biă mơ̆ng ama đuôn anăn. Kŭ. Hlei ŏng? Lucifer. Hlei ŏng lŏ Lucifer mơh. Ƀu Lucifer mơh knuê. Lucifer, lui Lucifer kơ, ya kơ sa anei. Ƀơ̆ng mơ̆ng ƀiă hriê Lucifer. Čar Khač dih. Čar Khač dih, ti anôk dôk hlăm čar Khač? Čar Khač dih, ƀăng pơtâo, ƀăng čư̆ dih, hmei kơ dôk. Ŏng dôk ƀăng pơtâo, ƀăng čư̆. Ngă ŏng čar hriê čar Việt Nam. Hriê mă anak čô ih hĕ. Mdjiê anak čô ih hĕ. Ya ƀă čar Khač amâo mâo. Ya mâo dŏ hmei kơ leh, hmei lŏ hĭ tăng dŏ duah dŏ diih leh anei. Dŏ jăk leh. Jih ƀă čar Khač dŏ diih sơăi. Hmei hă hmei tê bĭk bĭk mơnăn. Amâo mâo dŏ Yêsu, amâo mâo dŏ Yêsu ƀơ anăn. Mâo. Sa čô kăn mâo mơh. Mâo. Ƀuh. Bra mâo ƀiădah. Bra mâo ƀiădah. Ka mâo, ka mâo, ka mâo sa čô ƀă čar Khač. Mâo ƀiădah. Bra mâo, hmei hmư̆ ƀiădah, ka thâo. Bra mâo. Ok. Anei lŏ leh diih anei, diih hriê kơ Việt Nam anei, kâo mă jih diih anei Việt Nam. Jih leh Việt Nam, ƀiădah dôk. Anei lŏ hriê ƀơ Việt Nam anei, kâo lŏ mă jih diih mơh. Dôk lŏ lui kơ dih. Mnei nao djŏ hmei. Hă? Diñu čhŏk ôh. Ƀĭng mnei nao djŏ hmei, diñu čhŏk ôh. Ơ, phung ƀơ Việt Nam nao iêu diih hriê kơ Việt Nam. Diñu lŏ jhŏng ôh, diñu rơkŭt lăn diñu. Hŏng ôh, diñu čŭng čur, anăn hmei nao akâo kơ Yêsu hmei. Ơ, phung Việt Nam nao akâo kơ diih, nao iêu diih, anăn diih nao akâo kơ Yêsu hriê ƀơ anei. Ơ, si hmei duah hriê čar čuăt kâo, si arăng duah brei hriê čar čuăt kâo. Nao akâo kơ arăng brei hriê. Ya duah hriê čar čuăt anei. Ok. Ƀĭng arăng brei, nao akâo mdei, ƀĭng nao ñu čan mdei, ƀĭng mdei, mdei. Lucifer mơ̆ng čar Khač. Anei kâo bi kmhal ôh. Phung kjuh sơ̆ lă, phung kjuh ƀĕ ki, phung kjuh mngăt myang kâo nao ti čar Khač, nao mdlưh jih ƀuôn ala mtao ñu ƀuh tâo, ƀu čư̆, nao mdlưh jih. Nao, djiê jih anak čô, djiê jih mô̆ anak. Nao kơ čar Khač. Djiê jih, mdlưh jih ƀuôn ala mtao ƀơ čar Khač. Hŏng anăn Yêsu Krist msĕ. Djiê jih nguêč. Lač jăk Yêsu Krist Nasaret. Hŏng anăn Yêsu Krist gŭ. Leo. Satan. Satan. Ya knuih lač, lač knŏng yang brai, yang klĕ anei, ya lăm mâo Satan mơ̆n anei. Mdăp. Ñu mdăp. Ŏng mơ̆ng ƀiă hriê ŏng. Mơ̆ng čar Khač mơh. Čar Khač. Mơ̆ng čar Khač mơh. Yang ƀĭng tlĕ ƀĭng kơnĕ iêu hmei. Yang ƀĭng kơnĕ tlĕ iêu diih nao mbĭt. Ơ, hmei thâo ôh, hmei thâo kral ôh, hmei kăn thâo kral kơ anei. Tŭ brei hmei kơ nao akâo kơ Yêsu, hmei kơ nao akâo. Anei lŏ leh ŏng. Anei lŏ leh ŏng hriê kơ čar Việt Nam, lŏ leh ŏng mŭt ƀơ asei mlei kơ anei, kâo djŏ gung kâo leh. Mâo thâo kral ôh kâo hriê. Phưi kâo. Ơ, ar phưi ôh, ya čơ mŭt ƀơ ñu. Kơ thâo kral ôh. Hmei kơ ñu brei mŭt. Ñu mplư hmei kơ. Hŏng anăn Khua Yang Yêsu Krist msĕ. Kơ čăp Satan kơ kâo. Plĕ ƀơ mnŭ ƀơ gai, ƀơ mnŭ hlơr, plĕ ƀơ gai. Plĕ ƀơ mnŭ hlơr ƀơ gai. Đhĭp ƀơ gai. Jal ƀơ mnŭ ƀơ gai. Bye bye. Sô ră ƀơ̆ng ƀơ mnŭ, jal ƀơ mnŭ ƀơ gai mơh. Hlei pô dôk djiê jih kơ kâo. Djiê jih. Djiê jih. Tlŏ jih. Khăt jih, poh jih. Amâo lui sa čô. Lač jăk Yêsu Krist. Kâo. Bi ngiê, bi mtlaih, bi hlao, ba bai ngiê, lač jăk Yêsu Krist. Thank you, Daddy. Thank you, Papa. Thank you, Jesus. Go. Tŏk kơ truh. Mơ̆n. Mơ̆n. Anei, dih, dih, ruă tơ anei, tơ anei. Ñu ngă pŭk, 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 ruă. Anei, ñu jăk leh, ñu jăk. Jăk Yêsu ñu bi mtlaih leh, yang jhat mŭt ƀai. Ñu mnah kơ boh. Ñu ngă hăn ưn, ñu ngă hăn ưn ñu tĭng băl ah. Si ngă hăn ưn. Ñu ngă tăng. Hlei pô dôk đuĕ dăp? Hlei ŏng? Krai jum kơ. Kơ nao dôk knuih. Ơ, dôk blam. Tơ nao đuĕ dăp. Dôk blam. Tơ nao đuĕ dăp knuih. Dôk blam ƀŭk ñu dih. Hlăm ƀŭk ñu dôk. Ti čiu hlơr, ôk tia. Ti čiu hlơr nŏng kơ ƀiă anei. Kơ. Pui, čuh ñu, djiê ñu kơ. Djiê ñu pui mơh. Bye bye. Čăk đuĕ dăp pơ anei, tê lŏ dưi lŏ găm. Lač jăk Yêsu Krist. Go. Hlei ŏng? Tơ nao đuĕ dăp, tơ nao đuĕ dăp knuih. Ƀĭn anak rai. Ƀĭn anak rai. Ŏng mĭn pui mă ƀuh dê ŏng mĭn. Ngơ đe lŏ ti čiu ôk ƀiă. Čuh jih, djiê jih. Djiê. Lač jăk Yêsu Krist. Kŭ. Hlei ŏng? Yang Guăt. Yang Guăt. Ya mŭt ƀơi ñu. Tlĕ mŭt ya. Mŭt, mŭt yang tlĕ ya kơ anei. Đưm đă anei. Lŏ čuh ƀơ̆ng anei. Hŏng anăn Yêsu Krist msĕt, yang Guăt dôk anak čô kâo, mja kâo, nao, ƀơ̆ng ñu kâo, kĕ ñu mja. Bye bye. Djiê ñu mja. Lač jăk Yêsu Krist. Kŭ. Hlei ŏng? Yang ka mâo sa ai ôh. Yang ka mâo sa ai ôh. Ngă mŭt ƀơi ñu. Mŭt leh. Ñu ka mâo sa ai ôh. Quyền anăn, quyền Yêsu, ŏng dưi phat kđi diñu. Ti ngă diñu tăng ngă hĕn kâo, mŭt mŭt kơ anei. Anei ŏng mĭn mŭt, ŏng mŭt ƀơi kơ anei, kâo bi kmhal ŏng, sĕ kmhal lu khua Lucifer knuih. Rŭm, trŭn kâo dơ̆ng mơ̆ng ngĭt, dơ̆ng mơ̆ng dlông adiê. Tlŏ ñu. Tlŏ yang mâo sa ai bi kmhal. Tlŏ jih. Tlŏ ñu rŭ. Djiê ñu kŏ. Lač jăk Yêsu Krist. Kŭ. Hlei ŏng? Yang gah man. Yang gah man. Dôk klei gah man ŏng dưm ñu. Brei ñu, brei ñu gah man, brei ñu čơpet. Brei ñu gah man, brei ñu čơpet. Brei ñu dlăng Aê Diê blŭ ôh. Brei ñu mmuñ ôh. Hŏng anăn Yêsu Krist msĕt êa msăm. Trô ƀơ bơgañ. Hmar ñu kâo, mdjiê ñu kâo. Trô ƀơ bơgañ. Trô êa msăm ƀơ bơgañ. Kŭ. Dŭm čô adôk? Lu mơai adôk. Lu mơai adôk. Êa drei khai knŏng dua čô. Arăng lŏ nao ba. Hă? Ih lŏ nao bi mdjiê mă dih. Arăng lŏ nao mă hmei. Čih leh. Ih lŏ nao bi mdjiê hmei ƀai čar Khač dih. Arăng lŏ nao ba tơ anei, hă lah. Arăng mdjiê anei, arăng mă hdĭp, arăng ba tơ anei. Arăng mdjiê ôh, arăng ba, arăng mă hdĭp, arăng lŏ ba kơ anei. Kơ anei ih nao ba mdjiê čar Khač kâo, blah jih ptâo kơ anăn kâo. Than ih mă hmei năng tŭng năng thăk hmei lah. Gơ̆p ai anei. Hŏng anăn Yêsu Krist msĕt. Mikel, Michel, Yaruet, Čêrubim, Sêraphim, phung ală. Djiê jih. Djiê jih nguč. Lŏ lui sa čô. Klei ƀăng lam jih. Lač jăk Yêsu Krist. Tăm điêt điêt, điêt điêt lŏ kơ biă ƀa ñu mơai tĭng băl atua drei. Điêt điêt hĭn mơh tăm anei. Tăm juă hŏng anăn Yêsu Krist msĕt juă hjăng lŏ lui kơ ñu. Yang čar Khač anăn. Tơ lŏ lui kơ ñu. Tăm juă ñu. Tăm juă hŏng anăn Yêsu Krist. Yang Việt Nam jih leh đuĕ dăp leh anăn yang čar Khač ai lŏ hriê anei. Kŭ. Čêrubim, Sêraphim. Djiê jih kâo lač, lŏ lui sa čô. Lač jăk Yêsu Krist. Khăt kkuê jih. Khăt jơ̆ng, khăt ngăn ñu, plĕ ñu ƀăng lam. Lač jăk Yêsu Krist. Kŭ. Ur Yêsu Krist jing Khua Yang, guh kơang kơ Aê Diê Ama. Yêsu Krist jing Khua Yang, guh kơang kơ Aê Diê Ama. Lŏ. Yêsu Krist jing Khua Yang, guh kơang kơ Aê Diê Ama. Yêsu Krist jing Khua Yang, guh kơang kơ Aê Diê Ama. Lŏ. Yêsu Krist jing Khua Yang, guh kơang kơ Aê Diê Ama. Yêsu Krist jing Khua Yang, guh kơang kơ Aê Diê Ama. Ur Yêsu Krist jing Khua Yang, guh kơang kơ Aê Diê Ama. Yêsu Krist jing Khua Yang, guh kơang kơ Aê Diê Ama. jing Khua Yang. Amen. Mmuñ bi mni Yêsu. Bi mni Yêsu, bi mni Yêsu, bi mni anăn Yang Yêsu. Bi mni Yêsu, bi mni Yêsu, bi mni anăn Yang Yêsu. Amen. Lač jăk ih Aê Diê Ama, lač jăk Aê Diê Anak, lač jăk Aê Diê Mngăt Jăk, bi mtlaih diñu, bi êlao diñu mơ̆ng yang klei ruă duam, mmiă, knĕ, tlĕ, bi rai. Anei diñu tlaih leh, diñu êngiê leh, dôk mbĭt diñu mông anei, mnĭt anei, yan anei, hruê anei, truh hruê sang hriê. Lač jăk ih Yêsu Krist. Amen, amen. Neh.